lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcè rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni tashì nø nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Yesu nø narni angkàng pè í we wemèpvng Yesu nø narni taq zung rvmá hv́ng dangdang léshì ke ang coqcv́nrì svréshì rvtnø zungshí rvtnvm nø v̄me. Welòng svng Parishirìí yv̀ng bǿà kvt Yesu svng ku nà coqcv́nrìí nø narni taq wá mvdaq pv̀n wa we a lòe. Angí angmaq svng Dawi nvng ang lv̄mboqrì svréshì lú ngì kvt kadø wà yà ngà we mèrø dánøng ma. Ang nø Gvray chø̀m svng gùng nø ang nvng ang mèpvng zv̀nrìí nø shvrúngshúrì wa mø̀í nìnø v́mlv́m dvrá màvl we mv́r dvtan zidòng lòng v́m yà ngà. Shànshér tø̀ngnø svng mvshèl dø narni taq shvrúngshúrìí vcaqò nìgø mvrà màvl we svng dvrá kàru taq mèrø dánøng ma. Namaq svng ngàí v̄la nìni nungø̀m tø̀ngnø mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Ngà nø shvtnúngpà mvdv̀mø mvrézā lòng mvng shònge wa we yakà ang mvshǿr namaqí èshánøng pà í nìnø mvrà màvl we vsvng kaq namaqí kà mèrvtnøng we íe. Kadø íe wani vsvng angcè pè nø narni angkàng pè íe a lòe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma dèni vkàngpè Yesuò dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí nø shvrúng núngpà lòng mvdv̀mø dvsházā tubø̀m dvbvnglv́m lòng svng mvng téwa shvrúnge dèká mìe. Gvray svng shvrúng lòng nø dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt lòng íe wa lòng svng vkvt dø shvngshvng wacè yv́ng lúnshìe. Vbø̀l vkang we mvbø̀n dvjà màbóng we lvpatrì vkvt dø luq we ang dvjàrì vl nìgø Gvray svng dvpvt tiqdá vsvngrì mvdv̀mø gv́rshì we dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt lòng mvng íe wa lòng svng vkvt dø shvdv́me. Dvcìrø 28 tut 1 ciq kèní 11 ciq yv́ngø Gvray svng kaq shvtnúngpà shvrúngshì lòng nø narni nvng cing we dvrárì mvdv̀mø vpǿ shvri ngò tvrà svng yv́ng lúnshì padø Isaya 6 tut 6 ciq Gvray nø shvrúng núngpà lòng mvdv̀mø dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt laqyà svng gø shvtnúngpà lòng mvdv̀mø téwa Gvray svng nvng vzø̀m vzvplv́m lòng svng shvrúnge dvta nòe. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø dvsházā shóngnøt lòng nvng mvkuk dvdí shóngnøt lòng nø vchak vtvng íe wa lòng svng dvda mì taq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì nø shvkse wáshì laq lú ni shvngbe svng pà mvrá. Vshvng nv̀msvm vtø̄í wvt we nv̀mpvcè rvgaq tv́m mvdv̀ng tv́ngshaq nvp nø nv̀mbø̀ng cèrì dvhø̀ lv́ngshì we nv̀mpvcè Yo vtvng we nà ó lvpat e. Dvrvm nvng tani shóngá mì nvpusè. Kadø í nø vmvt lvmì ma. shàì. Nøngmaq lvpat gø nvpø̄ wacè dø tiqlv̀ngcè wa shàe. Cv̀nshaq í we lvpat taq kàngpè ang dvcv̀n í. Shóngnøt mvlv́m í nvpùcè dø mèílv́m rvt dvzaqshàe. Vshvng dvrø wut nvpùcè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Akvt nø shvra Gegori í dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng ni í we Saint John Fisher nvng Saint Thomas More ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint John Fisher nvng Thomas More maq nø England móngdàn gv̀msø̀ koqkv́m pè Henry shvt ò wur taq dvki vrè nø lvpat zíshì yà ngì we kv́mnøt shvrerì taq gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we shànshér vsvng gø ni gø íe. AD 1527 nǿng vdòng svrabín koqkv́m pè Clement shvngøt bvt taq 18 nǿng døp gv̀msø̀ koqkv́m pè ò dø̀ngku mè í yà ngì mè Catherine Aragon nvng gv̀msø̀ koqkv́m pè nø angcè lvngà shvdvng màshvzvtshì we rvt we shvzøngkùng nø gvray mv́r taq jòr we shvzøngkùng mø̀í wa nø svrabín koqkv́m pè svng móng zøngcèrì kaq vring dvzá ròe wae. Welòng svng svrabín koqkv́m pè Clement shvngøt pèí vgá mò we yv́ng kèní pv́ngshì nø móngdàn dø̀ngku mvjv̀n dvbung yà ngà we íe. Henry gv̀msø̀ koqkv́m pè nø Anne Boleyn tǿò mè nvng angcè lvngà shvdvng shvzvtshìlv́m shóngshì we í nø Roma shvngø̀mré kèní pongshø̀nggv̀n svng dvjáò we vhǿm bǿà we rvt shv̀mná vsor lú ngì. Wervt nø AD 1534 nǿng taq Henry gv̀msø̀ koqkv́m pè nø angò móng øp gv̀msø̀ vmíng vkv́ng kèní England shvngø̀mré shørshú vgo í we dang vrè ngò nø Katolik shvngø̀mré rì svng dvki vrè we wá pvngà nà England móngdàn vdòng taq vl we Katolik shvngø̀mré kv́mnøt shvrerì shvngbe svng naqciq riq we dvki vrèò nø bvnglay vdòng shø̀ chø̀mrì kèní dvjáò we wà yà ngà. Ang kaq màtoò we rvcv́ngcèrì kaq svng cv̀mrìí dvciqò nø shà nòe. Mvshì dvgvp pvwá ngíò nø mvshø̀n nvrø̀mrì lúò we wà yà ngà. Wedvgvp Rochilda myuqò svrado pè John Fisher gø Henry gv̀msø̀ koqkv́m pè nø England shvngø̀mréò shørshú vgo tiq pè íe wa lòng svng màtoò nø vgám we wáshì wervt tūng taq shvrú ngò we vhø̄ mòe. AD 1535 nǿng taq nø John Fisher svng go tuq nò nø shà nò dá ngí ang vgo svng dvzà mvdv̀mø mvmeni naq høq chù ngò nø dvtan yà ngà. Saint John Fisher ang nø gvray mòngkà bok svng wur taq lá ngò nø kv́mnøt tvrà taq shvre wáshì yà ngì we íe. Angshi mvshì dvgvp wedø rvcv́ngcèrì kaq dvki vrè nø shvt we vsvngrì shvngbe svng mvrà vroqa we kà vtàn yà ngà. Saint John Fisher shì bǿì mèpvng nø gvray kà nvng gv̀msø̀ koqkv́m pè kà taq gv̀msø̀ koqkv́m pè kà svng vtiq shø̀nge wa nø vkiq we dvrá vjì pè Saint Thomas More svng vrá vríshì ráì. Thomas More nø gvray kaq kv́m we nvng døngman we tvrà taq rip we tiq gǿ í nø AD 1527 nǿng taq nø gv̀msø̀ koqkv́m pè Henry shvt svng vgám we ku angò bv̀nlì rúngtv̀ng kèní narshì yà ngì. Wervt nø ang kaq móngdàn svng vtù pè wa nø AD 1535 nǿng taq shvt yà ngà. Angshi mvshì dvgvp angí vtv̀n yà ngà we taq ngà nø gv̀msø̀ pèò dvzv́r ǿngàe. Inìgø nv̀mlat kèní ngà nø gvrayò dvzv́r vshuq pè ǿngàe wa nø vtàn yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mèbin kulwang vdòng taq dvzøp we svng zaqzè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø, Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Laqcè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt, shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø, Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Laqcè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt, shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. rvt v́mpv́m pè a. Shvngøt.